Shalom, selamat bidapud lagi kita da pelajaran kali siti, pelajaran Sekolah Sabat, kita belajar bersama. Pelajaran nombor 9 da kuarter 2 sawa 2022 siti, anih agah semua kita. Aku harap semua kita sihat tirasen sepanjang minggu ti kita meh belajar. Jaji biarlah pelajaran kali ti ngaban berkat neg kita, lalu nguntun kita terutama sekali dalam pimudip rohani kita supaya kita lebih senek dengan Tampa setiap anu, setiap masa dalam pimudip kita. Saudara, wang kita bijawi dengan pinyusah dengan tek dunya iti, ti manceh masa pingaba masu Roh Kudus supaya kita pisenek pimudip kita dengan Tampa. Ini cara ne manceh matan masa kita belajar sanda Tampa da Alkitab, ataupun sama-sama kita belajar tiap anu pelajaran Sekolah Sabat ti. Ngan ne sedia dadeg kita tiap anu-anu adeh masa kita belajar. Jaji biar kita sama-sama setia ngan sentiasa rajin ira belajar pelajaran Sekolah Sabat ti ngan ne ngajar kita adeh masa kita ira ngurak buku Alkitab lalu kita puan sanda Tampa dadeg kita masing-masing. Jaji, sibayuh kita tiguru program kita kali ti, kita sama medem semayang. Tampa da bikuasa da muliakan surga, Tuhan ti puji mageh anan Kam. Ami bersyukur terima kasih neg Kam ngin Kam mimpin pihara ami, lalu Kam menguntun ami sepanjang anu siti dan minggu siti, lalu ami dapat bersama lagi belajar bersama pelajaran Sekolah Sabat, pelajaran nombor 9 kali ti, Tuhan. Ami nyungka Kam nginyo aseng pikiran ami minan kuasa Roh Kudus Kam supaya anih sinanda ami matin nyugon pengajaran neg ami, Tuhan. Ami nyungka semua ti, Tuhan, minan ngaran Kam Isa Masih da meh jaji Juruselamat dan Pidibus semua ami. Amin. Terima kasih saudara, aku harap kita semua sihat tirasen dan masih rasa semangat ira belajar tiap-tiap anu dalam pimudip kita. Baak pelajaran Sekolah Sabat da kali siti manceh ngelayan dengan nyelamat, ngelayan dengan nyelamat. Pelayanan kita siti wang kita kerja da Tampa, kita ngelayan inya, dalam masa sama kita ti nyelamat pimudip inya supaya inya puan agah paguh, pingarap da paguh supaya bala ti setia dengan Tampa. Jaji wang kita tebek teks kita kali ti dog dapud dalam buku Isaiah 42 ayat 2, inya manang, "Pirati mah, hamba ku da meh takat ku sien, meh dog pilih bada aseng ku dengan simene ataupun dengan sidi aseng ku, aku meh nginyo, aku meh nuang roh ku ain, neh akan ngaban pengadilan neg semua inya Gentile, inya kafir." Jaji saudara, ti pidaan kita bahwa kai kira asih kita agah da paguh siti dadeg semua inya. Kita akan dog layan secara adil. Kita akan dog nuntun secara adil, lalu semua kita bipeluang kaping agah da paguh, lalu nerima agah da paguh ti, lalu semua kita akan adeh peluang dog selamat. Jaji wang kita tebek da ayat ti matin pidaan kita bahwa Tampa anyap kala ne nanah kita jatu dalam picuba lalu biar kita meng sien. Kita beramat untung kuan inya mudip da dunia bidusa ti, pak Tampa anyap kala ne nanah kita. Ngan adeh sentiasa rancangan Tampa ra nyelamat kita. Meng kita belajar pelajaran da sibayuh siti bahwa Tampa kai ne nanah bala bangsa Israel Judah siti dog tawan inya ataupun dakep inya, dog tanah meng sien. Pak da aseng Tampa memang adeh rancangan Tampa matik pagi ra ngaban bala ti balik neg binua asal ne. Lalu pilapas bala ti masu ulun, masu pijara bada musuh bala ti. Saudara, beken siti pidaan kita bahwa Tampa suka dengan kayuh da berlaku meng siti. Pak kayuh ti perlu terjadi ngin bangsa Israel wang kita belajar sibayuh siti, bala ti meh kai picaya Tampa, menulak Tampa dalam pimudip. Ti mah manceh masa bala ti supaya puan kan anyap Tampa bala ti kai mampu kudip adep ne, kai mampu, kai kuan inya, nak nyaga binua adep kan kai sitagal Tampa. Lalu masa pinyusah ti Tampa nyedar pikir bala ti bahwa kan bala ti juho masu Tampa, pinyusah ngan sedia ngantek bala ti. Ngin bala ti ngan bangsa sibungas da pilih Tampa. Bangsa sibungas ti ngan kai sitan suka dangan. Bangsa sibungas ti ngan adeh tujuan khas da ngelayan lalu ngaban agah da paguh neg bangsa da beken. Sebab Tampa memilih bangsa ti masu turun adep Abraham sani ngamin, nyanggung neg Ishak, Ishak neg Jacob, maka Jacob ti dog tukar ganan neg Israel, bangsa da ngan seet, bangsa sibungas da tinibu Tampa supaya bala ti ngajah atur pimudip da ira Tampa dangan. supaya bangsa da beken buleh tebek pimudip bangsa Israel lalu ngajah. Jaji ti kuan-kuan inya, ngelayan. Bangsa ti dog tibu khas oleh Tampa supaya ngelayan Tampa dalam masa sama dog tebek inya lalu bala ti adeh pluang ra ngelayan inya sama meng bala ti ngelayan Tampa dengan hormat, dengan pimaguh supaya inya belajar. Bangsa ti paguh, bangsa ti sepatut dog najah, maka inya da beken da ngan ne tebek bangsa siti ira tegerak aseng ne, ira puan asih Tampa dog nambah bala siti. Jaji saudara, adeh rancangan Tampa manih bada Tampa milih bangsa siti. Adeh rancangan manih Tampa nyugon inya dog tanang inya, Messiah ataupun inya dog nurap bada Tampa ati. Jaji wang kita tebek dalam buku Isaiah 42 da kali siti, pidaan ne kita bahwa adeh indi orang, inya akan dog nanted ataupun indi orang pelayan. Da buku Isaiah kai ne pidaan ganan. Ya, jaji ne pidaan adeh inya dog nurap, inya siti akan jaji pelayan. Wang kita neg pelajaran anu Ahad ataupun anu Minggu siti dalam buku Isaiah 42, da ayat 1 Tampa nyanda neg kita pitayun bahwa pelayan siti manceh bangsa Israel. Bangsa da ngan ne pilih. Sibayuh bangsa Israel ti dog putah duweh. Israel dengan Judah siti kita puan bangsa ti indi sani ngamin da tageh Saul, Daud dengan Solomon. Meh sien meh start bangsa siti ataupun indi bangsa da bahas ti meh butah duweh, indi da samu, indi da sagan siti, maka kita tebek ahi bina kayuh da kai baguh ngaco pimudip bala siti. Sungguh pun meh sien Tampa masih setia, walaupun bala siti kadang-kadang, wang kita maca bala ti ra ngelawan Tampa dalam pimudip, terutama sekali dalam hubungan dengan Tampa. Jaji da anu pelajaran anu Minggu siti bidaan kita bahwa duweh jenis pelayan dadeg Tampa wang kita tebek dalam buku Isaiah 42 siti. En manceh dog taba inya sebagai bangsa Israel ataupun dog taba inya Jacob, meng da Isaiah 42 ayat 1 dengan Isaiah 44 ayat 1, ayat 2. Wang kita tebek Isaiah 41 ayat 20, meh lagi pidaan semua siti merujuk pada indi turun bangsa dog taba inya Jacob. Maksud Jacob adalah bangsa Israel. Meh sien lagi Tampa nibu bangsa siti da masa sien bahwa bala siti mah akan jadi wakil dadeg adep ne. Okay, kita puan setiap kayuh da tunah siti simbol pimaneg adep Jesus. Simbol pimaneg Messiah da dog pidaan Nabi Isaiah siti. Lalu kita puan bahwa dalam buku Isaiah 41 ayat 20, ati pitangah batul-batul fakta ne bahwa pinyelamat da jugon Tampa dadeg hamba ne siti meh berlaku dan pidaan kita bahwa adeh inya da nanted matik pagi ne akan nyelamat umat ne. Jadi saudara, kayuh siti berlaku da bangsa Israel masa Isaiah, pitangah anih da akan berlaku da matik pagi ne. Da nurap Tampa masa sien ceh bangsa Israel, Judah, pak da nurap matik pagi da maneg nibos dosa manusia, indi inya da akan maneg melayan. Kita puan indi sanda Jesus da paling biguna dadeg anak murid ne manceh, aku maneg beken dog layan, pak melayani. Okey, sanda siti ngan bikasek dengan anih da najar da buku Isaiah tentang pimaneg inya da dog nurap matik pagi ne akan ngelayan semua bangsa. Jaji kita tebek masu ayat siti meh puan bahwa pimaneg juruselamat kita sien ngelayan semua bangsa, termasuk lagi bangsa kafir da bayuh puan adep. Jaji kita tebek da pelajaran anu Ahad ti adeh duweh jenis pelayanan ti dog tidibu Tampa, bangsa Israel dengan tidibu Tampa. Meh lagi wang kita tebek dalam buku Isaiah 42 ayat 1, Isaiah 50 ayat 9, semua siti merujuk bahwa adeh indi pelayan da kai dog piganan ati. Indi inya pelayan da kai dog piganan ati. Jaji kita tebek adeh kayuh kuan inya persamaan ati. Meng anih Tampa kerja dadeg bangsa Israel sebagai pelayan adep, meng anih Tampa meh taye pidaan adeh inya akan dog pidaan ataupun dog nutus neg dunya ti akan jaji sebagai pelayan dadeg semua bangsa da dunya siti. Jaji kita tebek masu ayat sien kita puan kaisah kita pinarang lengkap, kita meh puan asih da sinanda bada Nabi Isaiah siti. Kita puan asih da nanted da nutus sebagai pelayan siti matik pagi ne dadeg kita da madi anu itin da akan pilapas kita masu dusa dunya siti. Okay, jadi saudara, iti manceh pelajaran anu minggu siti, pidaan kita duweh banca pelayan da pidaan Tampa siti. Numur 1 ne manceh bangsa Israel ngan ne meh dog pidaan da buku Isaiah, Israel dengan Judah siti akan sebagai jaji bangsa pelayan. Da numur 2 ne manceh adeh indi orang pelayan dadeg Tampa da kai dog piganan. Okay. Jaji wang kita tebek da buku Isaiah 40 ayat 5, 6, ngan ne pidaan kita samah ciri-ciri da berlaku dalam pelayanan inya ti matik pagi ne. Okay. Jaji nyanda ati nyanda manang inya siti maneg masu turun Jacob. Inya siti dog taba sebagai Tampa, inya siti kan kabes bagi pihak inya da bidusa, en manceh dalam buku Isaiah 52 ayat 13, Isaiah 53 ayat 12. Meh lagi kita tebek, neh kai akan samah neg bangsa da beken. Ti pidaan kita adeh duweh jenis inya da pidaan Isaiah siti. Indi manceh secara bahas ne, secara menyeluruh manceh bangsa Israel dog taba sebagai bangsa sibungas, bangsa pilihan Tampa sebagai pelayan adep ne, meh lagi da indi matik merujuk kepada indi inya. Okay, ngan ne meh tinubu khas sebagai pelayan da akan nibos dusa manusia da dunya siti. Jaji, saudara, ti topik da minggu siti pidaan kita tentang pelayanan siti. Da anu sanen, ti nyanda manang inya da tinibu siti anyap dog piganan. Da buku Isaiah 42 ayat 1 sampai 7, kai pidaan kita asih ganan siti pak ne pitangan kita masu apih inya siti maneg. Anih ciri-ciri inya siti, anih karakter da adeh da pelayanan supaya kita puan, oh, asih yen. Da timpuh itin kita akan puan asih da sinanda nabi siti. Da masa sien kai inya puan. Pak wang kita tebek sejarah masu stat tagih Tampa nyanda, tok itin kita puan asih da meret ataupun kayuh kuan inya da ngam da abih karakter da pidaan Nabi Isaiah siti. Wang kita tebek karakter inya siti dog pidaan da buku Isaiah 42 ayat 1 sampai 7. Numur 1 ciri-ciri ne, en manceh ne akan ngaban damai ataupun ngaban adil neg semua bangsa. Numur 2, ne akan ngunah kiraja ne dengan kai sah pidaan inya. Pak ne cara paguh, secara kayuh kuan inya retek-retek, pak berjaya, semua kiraja ne berjaya. Numur 3, ne dog taba sebagai rabai ataupun guru. Numur 4, ne akan kiraja sebagai pengantara dadeg indi perjanjian antara Tampa dengan bangsa. Jaji inya da tengah-tengah, sebagai inya da orang tengah dadeg perjanjian antara Tampa dengan bangsa. Meh lagi, ciri numur 5 nyanda manang ne akan nyugon lampu jawa pengharapan da akan ngrian inya da bakap, da pilapas inya da ngan ne dog tanah inya da ramin pasung ataupun pilapas inya masu ramin jel. Da pangan ati manceh nyanda manang masu semua kayuh ti, ti karakter inya siti. Jaji saudara, masu perkara da sinanda masu buku Isaiah 42 ayat 1 sampai 7 pidaan kita, siti ngan ne indi karakter da ngan ne lengkap dadeg adep Jesus. Okay, ne maneg neg dunya, kai sah ne heboh kayuh kuan inya, kai sah ne pidaan inya. Ne ngunah kiraja ne dengan anak murid, 12 anak murid ne. Kai sah pidaan ratus da ihong, inya tebek kayuh da tunah ne siti. Ne ngak dadu adil ngelayan inya, kai ne berat sebelah kuan inya. Meh lagi wang ne ngunah kiraja, bakah inya ngaban sebagai guru ataupun rabai. Ne ngunah kayuh antara mukjizat da tunah ne manceh ngrian inya da bakap, meh lagi pilapas inya da ngan selalu dog perangkap, kai kira dusa ataupun dog naco muat sitan bumbo dalam pimudip bala ti, roh da biek, Tampa ataupun Jesus pilapas bala ti masu penghambaan da meng ti. Jaji semua siti merujuk kepada indi karakter da ngan sinanda Isaiah siti ngan ne ngam meret da karakter adep Jesus sebagai pinibos kita. Ti Messiah da ngaban kita da kali siti, kita adeh pingarap, kita adeh keselamatan melalui adep anak Tampa en manceh Jesus. Jaji saudara, kita tebek sanda siti pitayen kita Tampa ngan ne kai ra nanda kita. Ngan adeh cara ne beken masu cara manusia, ne ra ngaban kita bisindi lagi dalam hubungan kita dengan adep. Kita moh tuhai ngilawan bilalang masu Tampa semenjak kuan inya masu bitagih Adam ngan Hawa jatuh su dusa, maka hubungan kita selalu ira ngilawan Tampa ngan ne kai simene dalam hubungan kita dengan Tampa. Dan anu Selasa ti pengajaran ne manceh kerajaan Persia, meh Babylon jatuh, Media Persia meh maneg ngumit, kita puan Tampa ngan ne nibu ngan adeh perancangan ne pelapas bangsa adep masu tana Babylon siti. En manceh bala bangsa Judah da ngan ne tumit sebagai ulun. Lalu nibu indi urang inya kafir. Meng ayat da matin pidaan kita bahwa ne kan ngaban adil neg inya kafir neg Gentiles. Lalu ati pitahang kita adeh indi lagi sanda Messiah inya dog nurap. Pak kali siti beken ne masu bangsa Israel, beken ne adep Jesus. Sanda dalam Isaiah 44 ayat 26 dengan Isaiah 45 ayat 6, pidaan kita adeh indi inya dog tinibu Tampa khas, dog nurap Tampa. Da tebek kita manceh ne, indi inya biganan Cyrus. Masu sejarah da pidaan kita ti adeh sangkut paut dengan Raja Cyrus. Cyrus kuan inya. Ya, jaji inya ti maneg su utara da sebelah timur dadeg Babylon. Lalu ne nawan kota Babylon ti wang sawa 539 BC atau before Christ. Lalu ne ngelayan Tampa. Meng anih ngelayan Tampa? Tujuan ne maneg paguh. Kai ne ngaco umat Tampa, pak ne pelapas umat Tampa siti masu inya Babylon. Bala ti dapat dog pluah masu ulun inya Babylon. Ati pidaan kita bahwa dengan kuasa, dengan timagah ne masa sien ne sebagai penyelamat dadeg bangsa Israel. Okay, jaji pelapas ne bala ti lalu bala ti mari neg Jerusalem ngunah indi kaabah da bahas ain. Kita tebek dalam buku Ezra indi pun pidaan kita meng anih Tampa minan Raja Cyrus siti pelapas umat ne. Jaji kita puan saudara, ciri-ciri Messiah ataupun da dog nurap siti en manceh inya da kai sanang tebek inya dog ulun. Inya da ngan aseng ne ira pelapas inya sien kan buleh ira ngancak inya bebas masu ulun, masu kuli, masu jara pimudip ne. Ti tujuan simene Messiah, saudara. Jaji manih bala Tampa ngaba Cyrus ti sebagai Messiah inya dog nurap dalam Isaiah 45 ayat 1, ngin dalam buku ataupun da sanda inya Hebrew ataupun Ibrani ti, inya dog nurap ti manceh indi sanda merujuk bahwa inya ti dog pilih Tampa. Okay, inya dog pilih Tampa, dalam kata da beken inya manang Messiah. Dalam Perjanjian Damba, bakah rujukan bahwa inya siti dog nurap, inya ti dog taba inya sebagai Messiah ataupun inya dog nurap. Ni ciri-ciri ne manceh inya da dog nurap minan inyo siti, biasa ne, inya kita tebek ne secara fizikal ati, inya da ngan ne pilih Tampa, pak nabi akan ngunah kerja ngurap siti. Numur indi ne manceh, inya da perlu dog nurap, en manceh imam da kerja dadeg Tampa. Asal inya da ngan betul-betul dog pilih Tampa kerja ngelayan adep, inya ti perlu dog nurap. Numur indi ne, en manceh para imam. Terutama sekali Aaron bala anak ne, memang keturunan ne da ngan ne nyaga ramin gereja kaabah Tampa. Dog nurap. Okay, kita tebek dalam buku Imamat 4 ayat 3, Imamat 6 ayat 22. Bala imam dog nurap, dog taba Messiah. Numur 2 ne manceh raja dog nurap. Kita puan meng anih Samuel ngurap baak Saul wang Tampa milih ne, meh lagi meh sien wang Tampa moh agak dengan Saul lalu milih Daud, Tampa ngancak Samuel gain neg keluarga Isai lalu manah inyo da baak Raja Daud. Ti nibu Raja Daud sebagai indi orang raja. Numur indi ne mati manceh imam, numur 2 raja perlu dog nurap, dan numur 3 ati pidaan kita bahwa para nabi pun perlu dog nurap ati. Okay, sebab bala siti sebagai inya dog pilih Tampa dan kita puan masu 2 Samuel 22 ayat 52 kita puan pengurapan baak Raja Daud ti, pitangah bahwa Raja Daud akan pelapas bala siti masu pimako Raja Saul dangan ngulu bala ti beken-beken dalam pimudip bangsa Israel masa sien dangan Tampa. Jaji masu Daud siti manceh indi idea ataupun indi rancangan Tampa bahwa pinglapas da semene ne mati akan adeh taruh ciri-ciri siti. Ne sebagai imam, ne sebagai raja, ne sebagai nabi. Okey, jaji kan kita tebek taruh ciri ti memang ne ti batul-batul dengan anih da belajar kita da Perjanjian Bauh. Jadi saudara, ati pidaan kita bahwa Cyrus ti ini antara inya dog pilih Tampa. Manih Tampa minan Cyrus ti dog taba sebagai dog pilih Tampa Messiah masa sien ngin karakter Messiah ti sama. Ira pelapas inya masu ulun. Masa siti kita puan Cyrus bertindak sebagai inya da masu Persian, pelapas bala ti masu ulun tangan inya Babylon. Masa sien Babylon meh kai daras lagi. Kerajaan Babylon meh guyang kuan inya. Masa sien Cyrus adeh kuasa lalu pelapas bangsa Tampa ti luah masu tana ulun da meng siti. Anu Rabu saudara, ti pidaan kita bahwa ni pengarapan da taye dog pidaan Tampa. Sama meng buku Kejadian. Meng anih Tampa meh taye pidaan wang Adam ngan Hawa meh jatuh dalam dosa, bahwa adeh penyelamat akan maneg. Kine adeh pingarap dog turun kine ataupun bala anak sungkuh kine peti pagin akan tebek pengarapan siti. Ngana taye Tampa ngunah rancangan siti. Tin dalam pelajaran anu Rabo siti pidaan kita bahwa pengarapan ti meh taye Tampa pidaan da buku Isaiah. Jaji ti pitangah ne kita bahwa Tampa ngana kai nanah bangsa ne dog nulun situhai-tuhai. Adeh masa ne Tampa akan manaa sade lalu ne ngaban ataupun ngutus inya asi-asi saja buleh dog pilih ne lalu pelapas bangsa siti. Kita tebek dalam fakta da buku Isaiah siti, pidaan secara jelas dan batul bahwa Cyrus ti dog pilih walaupun ne beken inya nabi, beken inya da picaya, inya ti dog tanang inya, inya kafir, pak Tampa milih ne sebagai ini pikakas da pelapas bangsa Judah Israel masu tangan inya Babylon. Lalu bala ti dapat nerima konsep bahwa adeh ciri-ciri Cyrus ti sebagai ini orang nabi Tampa. Okey? Ataupun ini utusan Tampa. Walaupun ne beken inya da golongan picaya, bangsa da picaya. Nombor duweh, manceh inya picaya bahwa siti manceh ini perbuatan Tampa da pitangah ne tungkol ratus en, Tampa buleh minan asih saja kan ne ira pelapas bangsa siti. Maksud anyap mustahil bagi Tampa. Kai ne perlu masu bangsa siti atau bangsa Israel, bangsa Judah siti, inya perlu tok takat. Pak ne buleh minan inya da sapa pelapas bala ti, pitangah ne bangsa Israel bahwa Tampa ti kai ne Tampa dangan ne tebek ini kuasa saja, pak kuasa Tampa ti bahas, ne buleh milih asih saja nan pelapas bangsa adep. Jaji kita puan masu konsep siti bala inya setuju da buku Isaiah siti, da Isaiah 42, meng Isaiah 41 ti, bahwa Cyrus ti meh dog tinibu Tampa da timpuh sien bekerja pelapas bangsa siti. Neh, anu Kamis kita puan, kita dog pidaan bahwa ngirasa dengan sengsara hamba siti. Kan kita tebek Isaiah 49 ayat 1 sampai 12, pengarapan da kita manusia da pidaan Nabi Isaiah ti da taye sibungas ne, inya da maneg siti sebagai pelayan, kerja da tunah ti beken kerja da sanang, saudara. Taye Nabi pidaan kerja pelayan da akan maneg siti da meh pidaan siti, kai akan sanang. Akan bijawi dengan macam-macam pinyusah. ihong bina rintangan dalam kerja penginjilan siti. Jaji wang kita tebek asih inya siti dalam Isaiah 40 ayat 1 sampai 2, pidaan neg kita pelayanan inya siti kaik akan senang. Ne akan sengsara. Ne akan terpaksa bijawi dengan pimaji inya, paksa bijawi dengan kandam dog kasi inya. Kaik beken ne maksud ne misek kandam anih, pak dog kasi pijara inya. Wang kita tebek dalam buku Matthew, meh lagi buku John, buku Wahyu, semua ti pitangah anih da kuan Nabi Isaiah tentang hamba da maneg siti. Ne akan anih dog sinalep inya, kabes da ancah duweh inya bidusa, pingkabes ne dadeg manusia bidusa. Asih sien melainkan adep Jesus, saudara. Jaji, kita da puan kitab, kita puan anih da kuan Isaiah ti, meh taye ne pidaan pimaneg adep Jesus. Jesus beken saja dog pidaan da buku Matthew, Mark, Luke, John atau buku Wahyu, pak meh taye dog pidaan para nabi sani ngamin. Musa meh pidaan pimaneg adep Jesus. Ezra meh pidaan, Isaiah meh pidaan, Habakuk meh pidaan. Semua buku da kitab ti meh taye pidaan konsep penyelamat, juruselamat. Konsep inya da akan maneg, lebih bahas lagi da akan nyelamat bangsa manusia. Jadi saudara, kan inya adeh nyanda manang, oh, empat gospel siti, empat Injil da buku Perjanjian Bauh ti kaik batul tentang adep Jesus. Kaik nyap Jesus nyanda pasal adep ne anak Tampa. Pak saudara, wang kita tebek perati Perjanjian Damba, meh taye pimaya pimaneg adep Jesus ti dog pidaan, meh dog ti kuan inya nubuatan. Okay, meh taye bara nabi ngan ne pidaan. Kan kita tebek buku Isaiah, beken saja Isaiah manang bangsa ne akan dog pilapas bara Tampa melalui pinibu raja kafir biganan Cyrus siti, pak masu pingilapas ti, Isaiah pidaan konsep da sama akan dog jugon neg manusia da matik pagi ne, bahwa adeh indi pelayan akan maneg pilapas manusia masu hamba dosa. Jaji, ti manceh pengarapan kita saudara. Beken saja kita maca buku Isaiah ti masa sien bahan sejarah, pak sanda Isaiah siti pidaan neg kita da madi anu itin bahwa adeh indi urang inya da kaik ne piganan da buku Isaiah akan maneg sebagai indi hamba da akan ngelayan semua inya, walaupun adep ne akan bijawi dengan pinyusah, pingkabes, pak ti manceh indi misi ataupun indi tujuan pimaneg ne. En manceh ra nyelamat kita supaya kita lapas masu ulun dusa ti. En ciri-ciri Messiah, saudara. En ciri-ciri pengurapan da kuan Tampa siti. Ngin asih-asih dog pilih Tampa sebagai Messiah ti, tujuan manceh pilapas bala ti masu ulun dusa, masu pingulun sani ngamin. Wang kita tebek para nabi, para imam da pilih Tampa, raja pilih Tampa, tugas bala ti manceh nyugon keadilan neg inya, pilapas inya masu ulun, masu penghambaan. Meh lagi da matik pagi ne kita puan Tampa akan pilapas kita masu ulun kita timpuh itin manceh ulun bada dusa. Jadi setiap kita ti manusia bidusa ngrasa bituah ngin pelayan en da maneg en matik adep Jesus. Maneg beken saja ngaban sanda agah da paguh, pak ne ngaban keselamatan neg semua ini-ini kita. Biarlah Tampa merekat pimudip kita wang kita belajar pelajaran siti, bahwa siti beken saja buku pidaan kita anih da berlaku da masa rimpas, pak sanda siti pidaan pengarapan dadeg kita da timpuh itin, bahwa matik pagi ne kita akan sama-sama dog pilapas ngirasa pimangan dalam pimudip kita manceh bebas, ngin kita akan mudip sanang ripu rami dengan Tampa. Jaji ti manceh pelajaran kali siti pidaan kita bahwa Tampa meh nibu inya Messiah. Walaupun ne masu pintebek Nabi Isaiah manceh bangsa Israel dog pilih sani ngamin, pak adeh lagi inya individu dog pilih Tampa da akan nguntun kita lapas masu semua kayuh da meng ti. Bimula masu Raja Cyrus siti, dan itin kita puan adep Jesus mah pingilapas da ngelayan kita, nyugon adil semua, ngelayan semua yang sama, lalu pilapas kita masu penghambaan dosa. Biar Tampa merekat kita, dan sepanjang minggu siti kita sama-sama belajar lagi supaya kita faham lebih terep lagi tentang pelajaran siti. Jaji ba kita kamet belajar mah kita pelajaran nombor 5 supaya kita lebih faham, lebih jejep pimpuan kita dalam sanda Tampa. Nya kita samah mudem semayang. Tampa da bikuasa da muliakan syurga, syukur terima kasih neg akam Tuhan, ngin akam dapat bisa mangan ami da timpuh ti, wang mi sama-sama belajar sanda firman akam. Biarlah sanda da matin nyugon pingarapan neg ami, supaya ami tebek tujuan pimudip ami da dunia ti. Dan ami puan bahwa akam kai akan biar ami sengsara, susah saja, pak akam menyedia rancangan ira pilapas ami masu semua kayuh da meng ti. Meng akam ngunah sanding ami dadeg bangsa Israel, akam mengutus indi urang binganan Raja Cyrus lalu pilapas bala umat akam masu penghambaan. Dan akam menibu indi urang da kai dog piganan da buku Isaiah, pak ami meh puan timpuh tin bahwa anak akam Jesus meh dog nutus akam masu sorga lalu kabes da kayuh salib dadeg ami manusia, ra pilapas ami masu pinyalah dusa dunia ti Tuhan. Terima kasih ngin akam menyaut lalu nguntun mimpin miara semua indi-indi ami. Ami nyungka semua ti Tuhan, minan ganan akam Isa Almasih da menjadi juruselamat dan penebus semua ami. Amin. Okay, terima kasih saudara, biarlah kita sentiasa belajar, kita pisenek pimudip kita dengan Tampa, aji kita ra bidapud lagi da minggu baun, biar Tampa sentiasa merakat pimudip kita da indi-indi. Tampa bersama kita. Shalom, haleluya.